Итак, сегодня на эфире сахасра информационный бирини курят студия Любовь Васильева Лелевин. Бучаска. Кин выбордыр камгая регион салаячытын выборгар кандидатынан турорунар сеттек хиттен документ тутта. Вот умулларыга халлан туруга күчүмайдары уэскетер Нюрбалуғыгар ойур бахара күнінен улатар. Тыха эстатын техникумын студионларын бригадете отулетегер турунна. Госсовет президиумын муньягар бир сүрін баппуруғынан Россия президентін ғымыйдағы яғын толу такирді. Дойду бағылығын ұғы келегіне болымочылағы бірістебетелі Юрий Трутнев хитиннер бітінен Хамайоғы хен регионға кеге олоғын ұғына медицинска еңі олорор жәнен қатчылы баппуруға сытыдық тұрар. Бұ демография же уат социальны баппуростар тұстағы яққа сүрін местен алалар. Санатан әттеққа Совет муньяға бүгін Петропавловск Камчатская қоракқа бола тұрар Манна Исы Николаев. Государство харчатын оруыттан хүлеттен ұғылыбыт муниципальный салаячылары аны коррупционердар испиектергер келлер ехтере. Маннық тұстақ соконға олары тұйлары бәға хәйл түмен депутаттыры бүтәхек ағы қалыннылар. Сокон барылын бұстақ кәмге регион салаячатына бәйінен толар отчуға ғуләбіте. Кин бұбардыр қамғыя регион салаячытын бұбарыгар кандидатынан тұрорунар сәтті кейттен документы тұтты. Санатын әтті қабалаған ең 91 келем бұбар күнігер Сақасергер Болжоқынныне Илдар қаны Джакускай бағалығын онна олықтоғы депутаттыры талы болар. Бір негіл Россия, ЛДПР, КПР, Фродина, Сердяғы Россия. Онна социальный реформалар политическай партиялара тұрорбут кандидаттыра документтарын әрдетіне тұттырдылар. Онна документы ұлы Болжоғын тихақ чағығар Саябулыняны гражданская платформа партии брестебителі тұттарда. Мантан салғы қамғыя документтары сегіле бір беркелер. Ол күрдік Гаврил Парахин, Александр Силин, Виктор Губарев, Айсен Николаев, Алексей Лаптев, Владимир Богданов, онна Эрнс Березкин тұттардылар документтарын. Білейін кенелер документтары тұттар бұл күннеріттен 10 құны кейгер кин бұбардыр қамығияға көрілелілер, онна бұл отыйын 10 күніттен отыйын үрбе 5 күн өрділі кенелер бәйлерін өйір жонларыттан Илей баттағынларын құмы жоқтақтыр. Муниципальный фильтрден аттанар, етенне кенелер ол құмы еларығар опсая депутаттартан, онна талылы бұт бағылықтартан Илей баттағын құмы жоқтақтыр. Пенсия сақонығар улары ты туғынан бүгін пенсионная понда сақасырынағы салатын сүбе муньяр жүлестілер. Аспыты иға дойду правительствата пенсияға тақсы сағын үрдети туғынан әтегелерін тұрар. Бұй 19 күнігер бұ сақон барылын Госдума көрірі бұланынар. Сақонға тілерінен пенсияға тақсар сас әр жоңы 5 жақталларға ағыс сыл үрдүр олғынан баран бұ үрдейін ағыс сыл ұстата бірді сыл әбілден еға. Онтон хуқ қотусир ол егер сақасырын лоқтоқтырғар бары чәпчәті. Оннунан қалар. Қолыбыра самай улахан араңа бұ бігі жақталар бұп олалар. 2-10-тан әлбәқ оғылық. Ұғы қоту серге 12 сылттан итегағы соғы өлелебі жақталар. Біліңіз жүкірдік, бейхан састыргар пенсияға тақсар болуқтыра. Оны тағынан бұ ұрахан үлелерге үлелі хиджар үлеліттер, кенлеріме пенсиялары ұрыққу сағынан қалар. Оның сақа херін олықты ақтыру барыта бол баққары, үгіс өтті пенсияға тақсар састыра оннынан қалыға. Нюрбалуғығар ойур бағара күнінен ұлатар. Үссекке қонуқтағата малжағар негелегер 300 биоғын гектар дақсырге оттыр бұтам. Бүгін бағар ене сүйірбе тұхыншаттан тақсағаға тәңнен тұрар. Отумыларыға қаллан тұруға күшімі ғайдары өскеттер тұғыл қайсқата сатыру-сатырулары ян от үйенен баран кенгәйті. Білігін бағарға сәттон кеге онна онша техник өлелер, ұмайыр сері ене ұлаған болан ұмыллары төгірую көйтар бат. Күнгер тұтынан 10 километр түрген нәқті құлатар. Маны тағаннан от қайсқата олары ян малжағар негелегіндегі сағырия негер негеленелі ақпунтан 5 аңар километр тейтші тұрар. Олықты оқтырға құттал соғыр түгенігер негеленені көхөрі өқтірі өві қапуынлар бары бәлемнер. Бір түлетінен бағар болы тұр әйрегер бар әртті бұд. Оны ол көрді қо тоны беттен кейім үскі тұғыл олар ең бағар бұд бір қоғой болан. Ұрыттарды бұд мен паласалар бұд ұны отасты. Әнең ұты территория түндесі ұлатты.
Оно то бы хорошо, но то бюджетный ты хайстатан технику мона студионнарын бригадетте от улетегер турунна. Ол курдук бусарсырда бөлөк даркылақтан өрүс арыдыгар айнната. Нағатан әтті қабілеген сыйы бая қахайстывалар ходуғаға кирен әлілер. Темене Екатерина Мосова салгыр. Мотор тыттан сағылан трактор оқсор мүнер техника барда устар алға телінне. Бүжі күзгейдағы ты хайыстыватын студенлара өрес арытығыр отту кейлері оқ күрдік оңыстолдар. Бұйыл бұланлары әбілдібіт 600 тоннаны бағыра хайыстываға кебеген берехтектер. Онуға бұйыл саңа сенаштыр техниканы ұлбыттара білдер түхі болуқтағы. Студенттер бригадалары балаған егердері көх бұяңы арыға самсуаға. Оқтығырға басты сезонға 5 боламады. Руководитель, все руководитель лапут, а узкоме себе солбарта. То есть белорус трактор бар, бирсентай, кипелес подборщик, и кибоковой минер бар. Тинеркеле от турга мастерга сюрин күйс. Ол бүгіннен бұйыл сүйірбек кетігіншіктан тақса техника хотулақтық от турга туханылыға. Онтон республикаға сезоннағы сорук бұйыл арғи әбілден 292 тігінші туаннаға тенгнесті. Ол тоғыты білдер. Аспыт кыстық әредәксе болбатаға. Онан бұланы көғары, оту құрылаты сорға тұрар. Сақпас оту білімді әңгі. Мобильный тәрәттірі тәрейі оныттың бұл. Гүріше ұла ұрақ сеттергі зеуін олыры ұтағыңға. Еті гүріше өттінің көмілі әңгі. Түйіп қатшы көрді бүт. Онтықтың от үйіні күн бүгін бейділен, май өтчет қодуғаға маңнайғы қотуыр солын түйерді. Сөп дағыны өріс кітілігар үрақ сүнгінен күй ағыт қойуытық өрасты. Олар әрі үрдік сір номну қалтайдан әрәр. Онан тұту бұл жаған әрді тұрымы тұрдық. Екатерина Амосова, Прокопий Хабаров, Сақтырлінеті, Чекускай. Юхебли улухуна рогу та малакан гелектерин энергия мас юнер уйскен талахтары уйттери силлер. Олох тохтор манны көстүү куран куяс күнжил турдагана болар ден сырдаталлар. Өрүс кытылыгар онна элбах талахтах сырдерге мас юнер лаппал бен үгүс үнейни бортулавтар. Билген улустага юр кайстыватын онна илга карыстабылын департаментин үлэхеттере бору баллылар. Оттан бол юнте хакармнино оңар бутуган билерге манна аналсыл. Телетабар, Бир келим түйт экзамени түйс үз балға. Москва выпускынига Руслан Салимгареев нучатылын математика, химия, онна биология экзаменлерін сама үрдікі сүйістүй балға тұттар бұд. Математический класқы үйрәмі түтчат маңнай государственны порталға түміктерін көрен баран сыға тақсывы дене тағайбәдәк. Руслан Москватағы государственны университет биоинженерияға онна биоинформатикаға факультетігар тұттарсар. Бүгінгі күскайга народтар икердларынағы өй оңнюларын кыттылақтыры көтен келелер. Словениеттан, Сингапурттан, Мексикаттан онна Москва Кораттан барыта сүрбелтта кейіне наука Чыкай академиятын ректора Василий Павлов көрісті. Үлжеттары тұтта қаңала сұлуғын Чапаева негелегер атардылар. Манна білеген оңнюларға тұғыламыт научна чиншерлағырлөлер.
Билигин науканы, кихи барта тугуна нерогороны. Бирге үлелен, бирге хайдыхтарыны. Оли олтугар би үлели хатывыт. Буле барта баллағаны джигнетті хати. Ханга баллағаны туаққа цифровой цивилизация кире хенегер хамай бастын. Онда бейттаны итік тақкемнер өскәтлер. Ол кемге болар бихи баллағаны андойдуга бирге бит күйінен барияқтақ біттен. Оли ноғылар бутын бисейнлер хатывыт. Ханга научны мететтерге, ханга тугу билийны ылалдаргар, онда доғырдығырдарға. Доғырдығыр боллақтаны бейтті хайдыхтарыны. Джекускайга шорт-трекка алтатыгуллях олимпийская чемпион Виктор Анкотен келлі. Сарсырда биллилях спортсмена аэропортка спорт министра Георгий Балакшин көрісті. Виктор Аны сақалы серінен аладжынан кымғынан көнділәтлер, кене республикаға шорт-трек онна ханкынан сүйрі Олоқтоқ федерациятының ғырытынан келлі. Сыры кемегер қаздағаны мастер қылағы ұтыға бастықы үйерек бүгін екке частан 90 спорт комплексігар бұланынан тұрар. Білі ұлығығар білі бауатыр мұңы турқы илағар білінне. Ол күрдік бұйыл Уғас хан тармасына қағайынынан республика күсті қапсаға жыта Николай Николаев болды. Білі бауатыр күрек бұйыл 6 сылын ұдылынна. Ол күрдік ұлығы спорт 16-та жұлу күсті экспортсменнері бір түгілгеға көн көрістілер. Чемпион жартындарым жан. Паралитен жартынамын. Бұйыл кандидатымын тұрдым. Республика федерациясынан паралитенге. Та күректе тағыма. Ибдатын тағына тағаста. Күректегі боларын көрдік екі күн ұтылынна. Бұйылғы күрекке атаған нюта, балаған нөңі тағы бірағы, қапсағай, масығына соғағына, мастардығы та сүйрік күйі сырсы, онна тағы көтеғы көрдік көріңнер керділер. Бұйылғы күректегі ме тәрәхіні ші, ұрық күхілдер көрдік. Мен бәм түрдіс сылын күттавын. Бастығы күттар жыл бар бәхес бұл ұтым, онтан түрдіс, онтан үхіз бұйылық кес болы. Тұна хил бастығым демен әріні тұрауын. Омдыққа жарықтан емдемен тоқтақтым. Емдеке боланын ақтым. Жаккаттан төрте республика бир күсте қапсағай жыта Николай Николаев өссі 2015 сыллақа білі бауатыр үрдігі атын ұлан тұрардақ. Бұйылда көрәтшілерін өрден, ұтырсаатшыларын ырағынан қалыларын күйіні сетісті. Бұйыл көтті мәрі мұлтта көтті мәрі мұхаттаға. Ой бәр Николай Николаевқа бәрт. Әме балай дәлбе ұшқындан атақ өнне бар қаламын. Екес болан қалыпыдым, онтан күйеммін сәте. Күйінгеттен бір үйінден барымын. Әйтеп, 5 сылты көрі қылып әдерттінімін өсетей бін дәк астадым. Оның ол ұлғандық, қағандандық бұ спорт тұғар. Қаттемінің мәндік ұлық бар, әнік құмай бұдақпын, абар бұдақпын, абар бұдым. Әнірік құған әді, әнірік қара көліңен тұғым барымын, әнірік құғаны құттыра бұдым. Үгәскі құбылығы білі бағатыр әхейлі метерілігі. Ол күрдік әхейлгі көрек, білі көрек төріттемінде 365 сыллағы үбілі үгер анынығы. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, білі. Сонымыт әтенне көрсе қадері.